Deh, 80 tahun iduik ah, sajak Balando masuak, indak kayo-kayo. Apo kayo nyo? Anak lapan ikua. Kuaik-kuaik manyusu sadolah. Sakarang anak karo baru. Ka bini, ibu-ibu rumah tu, baa lah iduik kini. Karajo ndak ado. Cayia den, cayia den. Paja ko manga titih sorang urang. Gilo paja ko. Ai, ai, ai. Oi! Oi, ngaji itu, pai. Manga titih sorang ko? Duduaklah siko lah. Ko diang ah. Paniang den. Sajak 80 tahun iduik ah, sajak Balando masuak, indak kayo-kayo. Paniang ini ko. Baa caro lai? Ndak karajo sa, Mak. Ah, karajo ini tu. Mambuek sekolah maliang, Mak. Sekolah maliang? Yo. Oh, maliang sekolah maliang. Eh, yo. Sekolah maliang, maliang. Yo. Yo, paniang itu, Mak, den dek mancaliak apo diang ah. Banyak nah maliang nan bila-bila kampuang ko. Kadang mancilok cik tatangkok. Ah, kini ko aja nyo maliang, maliang nan batua. Sampai hebat nyo maliang ko. Hebat nyo maliang, bisa mangga urang gaeknyo. Yo. Paniang itu, Mak, tapi di ma ka buek sekolah ni dah? Oh, buek di siko, Mak. Kan rancak siko. Siko sa buek? Yo. Yo, kalau maliang mah gagah-gagah anak-anak. Yo. Pado pitih lah kalau ambiak apo di sekolah yo. Iyo, anaknyo pitih ang punyo den lai. Maranguak lah payah lagi ni ko. Itu, Mak. Nah, di siko buek sekolah yo ko. Yo. Dek itu diang doh. Awak buek brosur lo, agiah tahu ka urang lo. Jadi, tahu urang nan suko-suko maliang mah, mandaftar di siko sendiri. Berarti awak buka pendaftaran bisuak nak. Yo. Yo, yo. Itu brosur rencana nak. Yo, tu awak campak tu tepi jalan ungko. Campak tu salah maliang kan, diambiak sajo jalan-jalan gua. Dapek ambiak, dapek makan. Salamak ni ikan ang ah. Pailah diang bali ikan surang ni lah. Wah, wah. Ambiak. Ah. Ambiak lah, ambiak lah, ambiak lah. Kuik dia ni. Ambiak lah. Jo, jo. Penerimaan murid baru. Sekolah maliang lokasi, ah, di Mudiak. Santiang nang ko, Pet. Santiang nang ko. Piti masuak. Oh, piti masuak nang ko. Nak kakayo nyo nang ko. Cicik dah nah, dia picik dah lu ah. Kau mangadang. Kicak ka mak dulu deh. Iyo, iyo. Entah ya. Iyo. Mak, weh mak, weh mak. Mak, mak. Pas kami kan tuak dah lah. Ado laki-laki nan katuju dia dah. Ha, ado pulang sikit dah. Ah, kalau kami, dah, cuaca bulu ada nah. Sialan lah, nak lamuah den tu. Mak! Oi, sabana kalirang. Ko, Mak? Aduh. Apo tadi, ah? Ha. Aduh, brosur apo, ah? Brosur apo? Sekolah maliang. Sekolah maliang? Yo. Ya. Mak, turi-turi apo tu? Ah, cubo baco nah. Nak tantu dia dah. Penerimaan murid baru sekolah maliang. Si, ah, di Mudiak. Ah, di Mudiak dari mana? Di Soliak, Soliak. Soliak apo, ah? Soliak wah, Soliak wah, Soliak Banua wah. Nio sekolah siko, ah? Yo. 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 Di mana ko? Yo. Ah, ulun ni, dia gaya sikit lagi. Lah, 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 lah. Lah, lah. Ancak, ancak, ancak. Ah, kini ko tantu dia dah, ah, kasinan saya sekali nah. Nah. Baiklah. Ima sekolah, wah, ini duit dia nak muah lagi kalau lagi. Wah, dakek nyo sulik gunuang, wah. Woi, alah, pinggang dikeh. Nah, capek ah. Woi, ngeri lu jalan, wah. Ada lu gagak di ko. Tenang. Di siko sekolah maliang, Pak. Yo, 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 yo. Duduak, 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 duduak. Elok duduak, stek patah kursi den tu. Kursi tu dari apo? Yang untuk ang pucuk tu, kursi tadi tu. Dari ma tadi ko? Dari India. India. Jadi, tujuan ang masuk sekolah maliang ko? Membanggakan orang tua, membanggakan orang tua lagi, membanggakan om, membanggakan tante, membanggakan adiak, membanggakan kakak. Tu menjadi maliang profesional. Wah, iyo. Ai, ang tu. Bantuak ang tak maliang gadang lah, nampak den. Lai apo bantuak ang, lai. Sayang kau ang nampak den. Jadi, iyo sekolah siko ang? Yo. Ah, jadilah. Bisuak masuak sekolah siko yo. Bisuak tibo liak ko. Capek tibo, Stek. Talambek ang. Talambek tu, talambek tu nan ma apo ang? Tanda tangan ang tu ah. Tanda tangan tu, tanda tangan. Tando ang tarimo sekolah maliang. Lah, lah. Ko maliang ko bantuak harus tengang ko, harus bela-bela bantuak, ini dah. Lain. Bilang lai. Jan pakai baju gagah ni satiok ari, capek tibo deh. Capek tibo. Talambek ang, masuak tabek ang. Jadi. Bilang lai. Ah, iko sakolah maliang tu ko. Sakolah maliang siko ko. Baa sakolah maliang, Mak? Anak mak dah, anak mak ko, ha. Oleh anak, sakolah kuat ko, Mak. Ko ko. Kursi tu, Mak, baa mato, kanai mato. Itu kursi, kadang tu kursi. Maklum bisa lah, amak tu mato agak turiak sih. Oh, turiak mato ni ko. Oh, ya, ya, ya. Iko calacak anak ni, nak kambang anak ni ko. Ai, lo kursi tu, Mak. Bapak, bapak tu. Iyo, batambah ya diatur tadi tu, Mak. Ah, ini lah, ini lah. Jadi, ka manga tadi? Mantan anak mak wah. Di sekolahnyo? Yo. Kan jadi maliang anak mak? Yo. Ah, santiang tu. Yo, sudah maliang, ang. Yo. Ni serius, ang? Iyo, yo. Apo cita-cita, ang? Maliang besar. Maliang, maliang profesional? Yo. Ah, iyolah, yo. Ado anak mak tu, mak, anak mak pulang lah, eh. Masih sudah pihak siko pulang, mak, anak mak, biarlah. Yo, tingga anak iko tu. Ah, jadi, ah, mak kecil. Ayo, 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 ayo. Elok, elok. Ini ko tangan, eh, tangan, eh. Tangan, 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 tangan. Penerimaan siswa baru sekolah maliang. Nah, bilang lah. Tangan, tangan, Pak, ya. Nah, lah, semua, Pak. Lah, bilang lah. Biasa lah, ayo. Bilang lah. Suak ka mesti, Pak. Mesti, mesti. Ayo. Hei, tibo sakolah pagi yo, santiang. Kecil, kecil, sudah, kecil lah. Gadang lah pambawaan ang ko. Duduak lah, duduak lah. Jadi, di hari partamo sakolah ko lah, awak karajo maliang nasional yo. Gadang sagalo hal yang ado di dunia. Gadang kan. Jadi, jadi. Ko apo tadi ah? Masuk ka mak awak. Banyak kan mainnya tadi. Banyak kan mainnya. Ah, sudah duduk ah. Sagiko lah katibo baru sampai. Yo, tadi mak tu banyak kan main tadi. Aduh, kurang sakali dia, banyak kan main. Amak, amak batang. Yo. Iyo, longkang, cek. Longkang tadi. Iyo, itu anak yang hebat, itu anak yang bakti orang tua. Ini udah itu kalau dibilang aja mau sok mah. Tunggu pado ang, taman dah, ado urang jikok tadi ko, nyo ampai pungguang nyo. Ini kan. Awak takuik jo mak tu, nah, kadang malam kalua kan sakali tu. Mak tu. Setan je. Yo, mak tu kan ngeri bantuak tang. Oh. Gagak, tantu ang tu aja. Jadi itulah. Ini ko kan nak sekolah ni, wah. Oh. Sekolah permalingan, dunia permalingan. Den tahu ang tujuan den mambuek sekolah maliang dak? Ado. Yo, salamo ko caliak, ndak ado maliang barasiah di kampuang nampak tu. Bela-bela maliang tu lah. Ado baliah dinyo lah. Tatangkok, yo. Nah, ni kini najang siko. Ni keseriusan kelas ko. Eh. Pak, Pak dan mandi, Pak, ko. Pak, yo. Ah, itu dah. Tak busuak, tak indak. Kalau iyo jadi maliang ko, mandi di jarang. Jarang mandi ko lai. Oh, katu tu. Katu, biasa tiang, Pak. Ah, mandi urang dak? Jadi mandi dak? Jadi mandi dak? Nah, itu caro maliang yang profesional. Den, nanti jadi tuan ka ang maso lalu den. Ai, ndak dimaliang indak. Namo utang urang mah dimaliang. Ndak ka sambaliang utang lah di kampuang ko. Oh, baliang utang lo, Pak? Baliang utang lah, maliang utang namo di kampuang. Ah, kini ko lah sudah karajo tu. Tu, sudah karajo tu. Ah, beko sore baliak ang liak. Sore. Sore baliak ang liak iko. Praktek, jam praktek, praktek maliang lah. Yo. Macam mana sasaro maliang namo tu ah. Nah, bilang lah. Ni. Beko sore baliak lah yo. Lah, bilang lah. Salam dulu. Salam, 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 salam. Eh, tinggal. Elok yo. Elok. Angka preman lah, sok. Ciek. Elok lah, setia. Wah, cakap ya, woi. Lah. Kamu urang di bawah. Sore ka sore, Pak, wo. Sore hari ini, wo. Sore hari, Pak, wo. Pagi, 5 sore lah, kampus. Suriak. Kini ko awak praktek lah. Ya. Praktek. Baa caro maliang nan batua, baa caro mambongka rumah urang batua, baa caro jikok dikaja urang, baa caro lari nan batua. Baa tu. Ikun jaga. Lah, praktek lah. Oh. Lah. Ni lu ang ilo mah. Apo namo ko? Aduh. Buat tu dia kaniang bak pai banyak. Kaniang den. Kaniang nego jan cibu lah. Kok cibu ni? Indak, ai indaknyo. Basi golok kapak lalakek kamari ko. Nah. Yo. Kini ko najang dia lah. Ko ni jan lah kaco ko, kaco surang ko. Jikok, jikok. Yo, yo, yo kaco mah. Ah, yo kaco, kan kaco ko. Kaco. Jikok ado kumak, jikok ni kan dia. Oh. Nah. Ni sakik-sakik tangan ang, yo. Oh. Masuak langsung, masuak. Ah. Kalau angkat kerja urang, macam-macam urang misalnya. Oh, ciliak surang tu nyo. Ciliak surang, ciliak surang nak kuang, ciliak urang tangan urang. Piuang, hebat. Ah, kuang pun no iko. Nah. Ilah. Praktek itu suka ngau, saketek tu praktek. Den majang nak manyanyi kecek doh. Kalau nyak kecek tangan den agiah ka ang ko. Saketek den majang jadi urang indak. Jadi bagunuang di alam ko. Jadi maliang yang hebat lah. Ang maliang gunuang, ang maliang bukik, agiah ka mak. Ni. Banggakan ang tu urang lah. Lah. Sip. Lah baliak ka sekolah liak. Sudah liak. Lah, lah. Ni ko lah sanjo lari dah, Pak. Ha? Ni masuak kutak ang praktek ni. Lai sosek. Ha? Ni kutak masuak ni, kamari masuak anak. Ni kutak. Jadi, jadi, kan lah nanya praktek kami tu, ah. Jadi, ang cubo lah, Pak Imam, Imam. Maliang ni, akang maliang. Maliang. Ya, mak ke kang maliang, ah, no. Sebenarnya, akang maliang. Ah, pasti berhasil lah, Mas. Saya ulang deh. Nah, yang jelek, bisuak tibo mari liak, bu tiwang sekolah deh. Bara? Tiwang sekolah. Bara? Yo, si Muti, si Muti surang lah. Ah, pulang lah. Ah, bisuak yo, urang sekolah yo. Yo. Ah. Dia tamat je tu. Yang mana? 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 Oi! Kama? Kau cubo liek kutang mak, ah? Ha? Cubo liek kutang mak. Cubo liek kutang, pandai ang tu. Ha? Sia pulang? Cubo liek kutang tu. Sia? Liek kutang tu. Ha, kini ko, panggia kawan ang. Den aja ang siko. Pek. Ingangnyo. Lah sekolah baliak nyo, dah pandai je kutang den tu. Kini ko ado bia den manjadi guru sekolah, guru siko. Samalam jadi den tu. Kalau, ah. Baduo tu sekolah baliak, ah. Yo. Pernah kito baliak? Cuk. Andi. Ko tadi ketahuan yo. Andi. Kini ko lah. Macam itu ang kisah lamo mah. Amar baliak masih dan tu. Alah baliak masih dan. Malakak pado urang sabana mah. Dengan alah baliak tu. Lah urang malakak amar, amar malakak urang. Kini ko caronyo model bang. Ado kaco mah. Ha. Siram tu, ketuk stek tu, tokok. Nak ado urang mah, tumbuak lah, tumbuak. Ha? Ha. Tabukak je mah. Masuak ka dalam. Masuak. Masuak ka dalam. Niang-niang se. Niang-niang se. Kok ado nampak urang ko, antang pado mati tu mah. Baru cilok urang. Ha. Ha, kini ko, ampai lah, lah. Cari rumah urang nan gagah, nan barasiah, nan banyak rasonyo, isinyo. Cilok. Capek, capek. Capek, pai. Hasilnyo bagi ka, hasilnyo bagi ka, mak. Ha. Capek. Lah paralu sekolah maliang tu. Cukuik ado surang sajo maliang. Ha, kini ko cilok lah, lai. Kini, ima nyo? Ima nyo, cek den. Tu, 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 tu. Ha, kini, mari, capek. Oi! Baa kau dah cadiak anak ni maliang ko? Cadiak, baa kan santiang maliang ko. Apo dah santiang? Ha. Mancilok kutang ado tando yo do. Tak pandai mancilok kutang mang do. Rapek, rapek ecah do. Eh, tengang ang, tengang ang duonyo. Lah panek majang 800 taun majang, majang nak cadiak do. Jadi kini, ba. Dia bebo je, Bu. Dia bebo je lai. Ke rumah awak sudah kemalingan tadi malam. Pak, maliang lah, Pak. Rumah ni kena maliang. Oh, maliang, Pak. Wah, apo rumah den? Yo. Ah. Dua urang maliang. Yo. Ah, apo rumah den? Baduo. Pak dah. Lah. Sabanta tadi malam awak bajalan. Dua bajalan maliang, Pak. Rapek awak cah ni sudah. Ai, cari ai. Ai, ai, awak nan majanyo maliang, awak rumah awak ni maliang. Eh, ai, ai, kuciang aia kamatian bini.